I awor algu ku bo por hasi ku henter e famia, bou di un kapa i kumpliendo ku vários kos ku bo tin gana di hasi tambe. Rekreashon. Herencia e ta un en realidad un one time shop. Bo ta bin y bo por haya di tur cos un tiki na paseo. Bo por bin tin bo cena romantico, wel ami personalmente lo kier bin Paseo Herencia, bay na Maggie's, laga nan drecha mi cabey, haci mi make up, kiss mi colonia y despues nan trece mi un dinner super romantico. Esey definitivamente mi ta kere tur hende muhe lo desea. Nos tin shete diferente restaurant na Paseo Herencia. Nos tin Escala cu tin un menu internacional, nos tin Le Bistrot cu tin echt cuminda frances, tapas, diferente opcionnan, anto nan tambe tin menunan especial pa locual ta e temporada di Pasco. Ademas di esey nos ta conta cu Iguana Cantina cu ta un restaurant cu tin cuminda mexicano y un tiki mas, bo sa un tiki mas pa e famia completo, si bo kier bin cu friends anto pasa un good time. Bo tin tambe. TGI Fridays, ku sigur sigur ta e sport bar, bo ta bin ku bo jeans i bo bin relax anto pasa un momento agradable tambe ei den. I asina mi por keda menshoná e diferente restaurantnan ku nos tin na Paseo, nos tin lugánan mas chikito ku tin kona mas tradishonal, nos tin manera Che Bar, nos tin Cheo Corners, anto ya nos tin Jologur awor aki ku ta un di e restaurantnan nobo di Paseo Herencia ku tambe ta ofresé diferente kumindanan mas rápido pero hopi dushi tambe. Nos no por lubida riba Cinemas, nos tin e Cinemas cu bo por bin cu bo yunan y tambe bo por laga nan core rond na Paseo Herencia, boso por wak y disfruta di e water show y ademas di esey nos tin un bunita carusel, un trein dilanti di Paseo, bo por hiba nan dal un ronchi arond di e area di Paseo Herencia den nos kitrinnan, esey ki men tin diferente opcionnan na Paseo Herencia caminda unda mi ta kere e comunidad por disfruta. No solamente di e temporada pero tambe di e union familiar y comparti cu bo amigonan y bo sernan keri. Djasabranan ta habri te djesunor y cu gaita. En caso bo lubida bo regalo, ban bisa dies or di anochi bo a lubida kico pa regala e persona estima, e ora yega na Paseo Herencia pasobra nos parking cashier tin un gift certificate cu por worde usa na cualkier di nos tiendanan y cualkier di nos restaurantenan tambe. Recreacion.